My people, una see this very pastor wey dem catch for inside one village, abi one community for Anambra State, wey dey do sacrifice for inside church, wey call himself pastor. This man, if una see the way wey dem take bulala this man for this very video wey una wan watch, ah, e no be small o, dem really torture this man. This man, na only God na him go even save am. If e be say dem no actually give this man jungle justice. The video wey I post yesterday, wey dem take carry this man go Igwe Palace, dem say dem dey think of giving this man jungle justice because of why dem say e don too commit too much of atrocity for that church by him calling himself pastor and doing something different, different type of sacrifice na im dey for this man church. To the extent dem say dem see human being bones for inside church. This na person wey call himself pastors o. Eh? Na person wey call himself pastor be this one. Make una see the way wey dem take dey deceive people out there. And all these things wey all these fake pastors dey do so, if any of their church member carry problem go give them, imagine how this kind of people go fit take solve the church member problem or other members wey so much believe on them. E no be problem upon problem this kind person go even add go give a church member. All this kind of fake pastors, they be destiny killer of their church members, and still many of all these their church member, they go know say the church wey dem dey go so no be living church. They go dey deceive themselves because of signs and wonders, prophecy wey they always want to dey hear from the hands of this their pastor. Make una take una time to see wetin dem do this man and wetin dem bring out for inside this man church. Nja, nja, buru ya mgbede. Buru ya mgbede. Buru ya nja. Buru ya! Buru ya nja. Nna, weta na anya, weta na anya, weta na anya. Nna, onye na-achọ ịgba ọsọ, onye na-achọ ịgba ọsọ, onye na-achọ ịgba. Jide ya aka, jide ya aka, jide ya aka. Bịa, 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 weta, hey. Nna, jide onye na-achọ ịgba ọsọ, onye na-achọ ịgba ọsọ. Bịa, ji nwayọọ, ji nwayọọ. Ji nwayọọ, ji nwayọọ, ji nwayọọ. Nna, nwa ihe dị n'ime ite. Ọlụ nwa dị. Dị ifuru dị n'ime ite a. Mba, ọ hụ ala mba anyị Kano. Mba o. Nje, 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 nje. Chineke ekene dịkwara were. Hey! Ka ego ọbịa were aka ekpofucha ihe oke osi. O ji eju ekpochata ihe. Ohi ite a. Anyị chọrọ ịma ihe dị n'ime ite a. Oke osi chọọ ka o kpocha ihe n'aka ya. Enwekwa ihe dị ike. Enwe ihe dị ike. So my people, na so we see am o. Make una drop una comments. Na the pastors of these days wey dey for inside Nigeria na be this one now. If you really say make you give opportunity to so many of all these Nigeria youths, make dem dey burst in church to church. Hey, wetin dem go dey see for inside church, eh? You no go believe say na for church place dem take dey see all this kind of sacrifice. Just see wetin dem carry come out for this man church. This one no be spiritualist abi native doctor. Why this man no call himself to be a spiritualist than for him to be deceiving himself and be deceiving other of his church members? Ah, na wow. Honestly speaking, The way where lots of fake pastors come full everywhere for inside Nigeria is getting too much. The population is getting too high. And also, I still believe say, una see all those church members, where they clap follow them, where they call them daddy, daddy. Some of all these church members, they see they add to the problem of all those pastors. Una know why I talk am like that. You see, these days, you go see some ladies, you go see some guys, most especially ladies. If they wan go church, and e come be say that church, they no dey see signs and wonders. They no dey prophesy, they give them. Hey, hey, hey. Nothing wey go even motivate them to go to that church. But when they hear say this church, the prophet wey dey there, hey, or the prophetess, or the pastor, na fire, fire. This pastor dey see o. Before you sit down like this, this pastor don already see for you wetin dey happen for your life. E go just dey tell you, oh, ha. If na that kind of church, you go see many men and ladies. They go dey go there, most especially ladies. Now all those ones, they make all those fake pastors, they come out from nowhere because they know wetin so many of members they like. They'll come from there. They look for one place or the other to go dey seek for more power so that their place of worship, e go dey boom. Just imagine wetin they carry come out for inside the place wey they call church. Due to the way wey they take talk o, they say this man, hey, they say if he dey see today, na one of the man wey they believe say, ah, e church, if he prophesy, if he see vision, when he go perform miracle today, say na fire, fire o. You see wetin e come end up to be. How God come take disgrace am. Eh? The one wey I even post yesterday, una even see where the man carry goat. Na the same man o. Na that one I first see, but as I come dey search dey go, I come come across this one. That one, the man carry goat with other things. They carry am go for Igwe Palace. They come even begin dey talk say that they think of burning him alive. Una know how many people wey this man go don deceive? Una know how many home and family wey this man go don cause confusion into? My Nigeria people, make una dey take am easy o. I dey tell una say if una too dey look for church wey be say, ha, without the pastor no dey give prophecy, without the pastor no dey perform some kind useless signs and wonders wey be say e no be of God own dem dey perform, at the end of the day, una go end up go sell una soul to the devil. Eh? Because to be honest, my people, many of una, una too like all this kind of church. Even though say una see the pastor say he hand no clean, God even show am to una say this pastor is not a man of God. Una go do like say no. So far, make this pastor dey see the kind revelation wey una want make una dey hear from am. Just imagine, una go sit down una own, una go dey look for pastor wey go dey give una different prophecy, even wetin no dey exist for una life. Una go want this same pastor dey give am to una say na this kind thing dey happen for una life. How many people all these fake pastors don destroy their home? How many? They go dey even dey add more problem, dey join the problem wey una say una get, wey una carry go give them. Eh? How can you not be able to pray for God, to God Almighty, make he see your tears, make he wipe your tears? You go pray to God, na only God sees your heart. E no be pastor. Because pastor wey you wan go carry your wahala go give, e never see you finish. Make una take am easy o, because at the end of the day, na so una go dey from one church, one fake pastor hand to another dey go. Na so una end up, una sell una self to the wrong pastors, to all those pastors wey be devil, pretending to carry Bible to cover their face. Meanwhile, they are destroying people out there. Just see the way wey this man come take end up now. Na only God know wetin dem go do to this man at the end of the day. Na wow, Anyway, my people, as I just come across this very video again now, say I don first post the one wey just really dey trend yesterday. I say make I bring this one come for una, wey dem come begin dey beat am. Make una for see the disgrace wey this very man wey call himself pastor come get at the end of the day. You see, this is a lesson to many of una wey so much believe on all those una fake pastor, most especially all those ones wey dey do signs and wonders, wey dey give una fake prophecy. Make una beware o, make una beware and be careful. Anyway, my people, thank you very much and see you in my next update.